saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩsyelilika mwendo wa saa 7 sya mũthenya, masaa maseo ngwenda kũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala twakumbanĩsya mwendonĩ ũsu wa saa 7. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twambĩlĩlya nĩ kana mũndũũme ũmwe wa ũkũũ wa katĩkatĩ nĩweeyumya thayũ nyũmbanĩ yake ĩla nĩ ya ũkomboa ĩtina wa kĩla kĩũwetekana ta ivathũkany'o katĩ wake na mũka wake. Mũndũũme ũsu, ũla nĩ mũtwai wa bodaboda kũya Mwingĩ, nũkũwetwa ta wĩthĩiwe na mũvĩtũkano na mũka, na ũla ũnasyokethisye kwoo kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Mwĩĩ wa mũndũ ũsu nĩwatwawa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa akw'ũ ya Mwingĩ Level 4. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ na ũla kwa ĩsyĩtwa wĩsĩwe ta Joshua Tungu nĩweeyumya thayũ kwa kwĩyitĩa nyũmbanĩ yake ya kũkomboa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ masaa ma kwakyanĩ. Kwĩanana na ene nzĩ nĩ kana Joshua eĩ mũtwai wa kamota ka bodaboda mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ, na vala eyitĩa nyũmbanĩ yake na ĩkanda masaa ma kwakya. Tũneena na ũmwe wa mũtũi wake ũla mekwĩkalaa vamwe nyũmbanĩ ii sya ũkomboa nĩwaweta kana. David wa Malũki, na nĩkalaa vaa vulotinĩ. Kwĩ kyoko around o kĩndũ saa 1, nĩtweew'a tututu nyũmba kwa mwanake ũsu, na alavu ĩla tweew'a tutu, nĩ mwana-a-inyia wa mũka nĩwooka vau, na ooka vau ethĩa nĩwasisya nthĩnĩ, ĩla asisya nthĩnĩ ethĩa ona esũĩtye, na ethĩa nĩwambĩta, ĩla ambĩta tũkũka vau tũka tũ try the best ũndũ ũla tũtonya kũmwokoa. Nĩyo twamanza kiva, ĩla twamanza kiva, twambĩĩa kũkũna kĩvulĩ wĩthĩa nĩtwakĩvunzya, o tũendee wĩthĩa tũitonya. Ĩla twakũnaa kiva kyema, yu nĩyo twakũnĩa mwana-a-inyia ũngĩ etawa Mboi. Ĩla twamũkũnĩa nĩwosa hatua na asemba athi ĩthĩa nĩwaikwĩta volisi. Na athi eeta volisi o katika process nĩyo volisi yoka na yosa nini, yosa. O ta ũu, nĩwaweta kana eĩ na ngusanĩsyo sya kĩ-mũsyĩ vala kumana na kĩĩ mũka wake ũnavikie kũmũtia na kwĩnũka mũsyĩ kwoo kwĩ ĩyoo. Nĩtũnekala o nake nesa, ndinew'aa e na thĩna o na ũmwe. Ikaissue kala kevo no ka family. Twĩ vo, nĩvanaĩ na kaissue na family yake, alavu wethĩa nĩ ta memba ũkũndiva na mũka. No, ndinakwatia issue ĩnailyĩ ata, lakini no kũneenany'a o kĩ-family. Joshua nĩwaweta ta ũnaĩ jirani ũtanaĩ na ithokoo, na vala waweta ta ũnekalĩte nyũmbanĩ ii sya kũkomboa kwa ĩlungu ya mbee wa myei 6. Okay, ekalĩte vaa kuma mwei wa 7, nĩyo twamanyanie nake, nũndũ nĩyo nookie vaa plot, na kwĩkala kwake tũnekala o nesa na wendo, but nĩethĩaa na thĩna o na ũmwe. Wĩa ũla ũnathũkũmaa, nĩnonaa ũthũkũma nĩ wĩa wa mbonda mbonda, kũkua customer. Tũneena na mwana-a-inyia na ũla ũtanenda kũneena kĩsevenĩ nĩwaweta kana makomie nyũmbanĩ ii ũtukũnĩ wa kũamũkĩa sua ũmwe na mwana-a-inyia, na vala waweta mũtũtia ta ũteĩ na mũuo wa kĩlĩko. Kwa kĩĩ, mwana-a-inyia ũũ masaa ma kwakyanĩ nĩwĩthĩie kwĩkala o mũsisya Joshua nyũmba, na vala atendete wĩanĩ wake wa bodaboda, vala mwendo wa saa 1 nĩũkũnĩwe simũ na kũtavw'a kana mwana-a-inyia nĩweeyumya thayũ. Mwĩĩ wake nĩwoswa nĩ maovisaa ma volisi na kũtwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa akw'ũ sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4. Kĩko kĩĩ kĩũka ĩtukũ ĩmwe ĩtina wa kamwĩlĩtu ka kĩlasi kya Form 2 sukulunĩ wa eĩtu wa Ĩtolonĩ, ũla wĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, kwĩyitĩa nyũmbanĩ kwa ũsũe wake na leso kĩsionĩ kya Kavuonĩ Mwingĩ ya katĩ. Kumana na valũa ũla kanaandĩkĩte nĩ kana kainaminĩte homework, na kwa kĩĩ nĩkanakĩie kũvũwa nĩ mwalimũ mavingũa sukulu ĩtina wa kũlea kũmina wĩa ũũ kana homework. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Twĩtiana na ngewa ĩsu nĩ kana ve na vata mũnene asyai na alimũ kũendeea kũtetheanĩsya kũsũvĩa kana ka kelĩtu kũĩkĩĩthya kana kainaũngamya masomo kumana na mathĩna ta ũla kana ũmakwataa ĩvinda ya mwei ũũ. Nĩ kwĩanana na Christine Okile, ũla nĩ mũtai na ĩngĩ e ambassador wa syana sya eĩtu kauntinĩ ya Ilovi nthĩnĩ wa ikundi ya Ask Me About Days for a Girl, ala mambĩĩsye ĩtambya ya kũnyaĩĩkĩsya amanyĩw'a kana syana sya eĩtu tũtaulo twa mwei kũkitwa matukũ aa nthĩnĩ wa masukulu kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ. Christine nĩwaelesya kana kũnenge amanyĩw'a maũtao o vamwe na tũtaũlo tũu na tũla matonya ũvũa na kũtũmĩa ĩngĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkitana na ũmũ wa kĩmĩkalĩle na kũnenge asyai ĩvinda ĩseo ya kũsomethya syana sya eĩtu. Wanakaa kwa nyumba mpaka siku ile watamaliza ndo waweze kwenda shuleni. So tulianza, so Days for Girls inamaanisha masiku mengi ya wasichana kukua shuleni hata wakiwa katika hali yao ya hedhi. Tungeomba county government waweze kuungana mkono pamoja na sisi ili tukaweze kufikia wasichana wengi, kwa sababu wakati tumepatia msichana hii yetu moja inamlast miaka 3 plus. So tunafanya hiyo mapatano, like we are making that partnership, ndio tukaweze kuungana pamoja, ndio wakati tunaendelea tuweze kufikia wasichana wengi, na tunajua kama wenye tumefikia siku ya leo itawalast 3 years kama hawajai kuwa na shida yoyote. So every girl everywhere matters. So government, we are inviting you so that we can work together. Tumewaelezea vizuri na tukawauliza maswali, wakasema wameelewa, na pia kulikuwa na walimu. Kama mtoto atasahau, atarudi kwa mwalimu, mwalimu aende kuwaelezea tena, na huwa tunarudi kufanya follow up after 3 months, ndio tuweze kuona hiyo muda wa miezi 3 kama walielewa ama walikuwa na changamoto yoyote. Na bado tunaenda kwa mashule zingine, kaunti ya Machakos na Kangundo, ili tuweze tufikie wasichana wengi kabisa, wakuwe na nafasi ya kukaa shuleni hata wakati wako katika hiyo hali ya hedhi. So hii ni changamoto ambayo inapata wasichana wengi, ndio maana tuliamua kufanya hiyo ya kurudia. Days for Girls inamaanisha more days for girls to stay in school during the days of menstruation. Mwandĩki mũnene wa kyama kya kũtetea mavata ma alimũ, KNUT, Collins Oyuu, nĩwaweta vai na kĩndũ kya kũtuma ene nthĩ methĩwa na kĩũũyũ kũkonia wĩthĩanu wa mũtiani wa KCSE ũla mosũngĩo make mananenganiwe kyumwa kĩvĩtũku. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe, Oyuu nĩwaweta ala onthe menda nzama ya kũũngamĩa mĩtiani, KNEC, yĩkĩwe kĩthiminĩ kũkonia mosũngĩo asu nĩmaĩle kũmanya mũtiani nĩ ĩseso ya myei kauta na ti kyathĩ kya mũthenya kana ũtukũ ũmwe. Mbunge ya Senate nĩtangasĩte wendi wa kũkũlya makũlyo KNEC ĩũlũ wa ũndũ masukulu na malembeta amwe manekangie nesa kũvĩta wĩkwatyo wa ene nthĩ aingĩ mũtianinĩ ũyũ. Mtongoi. Should learners, I mean, should candidates not perform? So that when they perform, we have so many questions. I think the Senate is only serving the public right, because the public has so many questions to ask. So if the Senate committee comes in to address the issue, I think that is welcome. But for me, I think not much should raise eyebrows. It is said that the Kisii community had issues with, you know, propelling the candidates from Kisii region to good performance. I think in the Kenya National Examination Council, there's no Luo, there's no Kisii, there's no Kikuyu, there's no tribe in KNEC, and therefore we cannot penalize a community for performance in schools. Moreover, these are national schools. When you look at the performance of those learners, they have nothing. Some of them has nothing to do with the Kisii community. So it is sad because some people draw it down to the level of the community. That is very sad and very unprofessional. It is very, very unprofessional to look at those results and then peg a thinking on a community. That is very wrong. Those are national schools. Those who performed in those schools as candidates come from across the whole country. So it is wrong. So when you ask me about my feeling, I must say, and I want to repeat, that exams were out. Examinations is a process. It is not an event, so that you only look at the performance at the end of it. Cheating, if it were there, starts from close to every other step in the process. So those questions, I think, are overblown, blown out of proportion. Ene nthĩ ala nĩ amemba ma society ya ũthoosya wa kĩthangathĩ ya Kamaki kuma Kangonde nĩ matwaĩsye maandamano maileana na ũthoosya wa kĩthangathĩ na ũũngamĩi mũthũku wa society ĩsu ũla ũkonanw'a na kwĩthĩwa ndũtongosya ũndũ vataĩlĩte, na kĩtuminĩ kĩu amemba aa kũema kũtetheka ona vanini. Yu ene nthĩa nĩmenda atongoi ala makonetw'e malikĩle katĩ na kũkũna mũngũ ũtandĩthya wa kĩthangathĩ kwa kĩla maweta ũthoosya ũsu ndwĩ na ũtethyo ona ũmwe kwoo na ta ũendee na kwananga mawĩthyũlũlũko. Kyamina kwoswa mbesa vaa Kangonde. Ĩ sacco, vai kĩndũ ĩtethasya syana ila ndiwa, na vai kĩndũ ĩtethasya ona kana kala kanini ke baby, vai kĩndũ kambenefitĩaa. Andũ ala meyandĩkĩthisye sacconĩ ĩsu, vai dividends ya mwaka, syana nikuĩte mavu, syana nisyaie, syana nĩsyekie sukulu, syana nilikile mũkũkanĩ, syana nũndũ wa kĩthangathĩ. Nĩtũkwenda kĩvingwe, twĩkomanĩte vaa kĩthangathĩ tũvinge, na nĩtwavinga mũthenya wa ũmũnthĩ kĩthangathĩ. Ĩtĩkĩlanai kana kĩthangathĩ. From 2015 nĩw'o kĩkundi kyu kyaseũviw'e. Na nĩenda ũmanya nĩ silikalĩ yĩva ĩte mĩao, because Kenya yaasya 5 years andũ masakũane, nũndũ Ruto yu anasakũiwe after 5 years. Kuma 2015 to date, nzama ĩsu yĩvo ndyauma. Nĩ interim, ona ndyaasakũa officially. Na ndeto isu tatavya andũ ala maĩle ũtũtethya, maiũtũtethya nũndũ mena interest syoo. Kwoou tiendaa kwasya ata? Tiendaa kwasya kuma ũmũnthĩ, ithyĩ nũndũ kĩthangathĩ kĩla kĩkuawa kyumaa kwitũ. Kĩthangathĩ ta bani. Kwitũ mĩsyĩ kũikakuwa kĩthangathĩ. Tiendaa tĩkũlye DC wa Masinga. Kĩthangathĩ kya Masinga, Kangonde Mĩkũyũnĩ. Directive ĩla waumya, kĩthangathĩ kyu kĩũngame kũkua till etha nĩ kũkew'ana. Na nĩkũlya DC nĩ kenda ethwe na proof, aende yĩuma. Akone ũsĩ ũsu ũndũ wanangĩtwe. Mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu nĩyo ĩkũtũtwaa ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Arizona International College nĩ sukulu wĩsĩkanĩe nthĩ yonthe. Twĩna course sya artisan, certificate na diploma nthĩnĩ wa School of Business Management, School of Hospitality and Catering, School of Media and Journalism, School of Engineering, School of Beauty and Hairdressing, and School of ICT and Computing. NEC, KASNEB, NITA na ICM nĩyo mĩvĩa yitũ ya mĩtiani. Amanyĩw'a maitũ onthe nĩtũmanenga ũtũĩka wa ũtũmĩa kompyuta. Ũtethyo wĩ vo kwa amanyĩw'a ma ũkwati mũnini. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma eĩtu na aũme kwa thooa mũnini. Nyũmba ii syĩ na Wi-Fi, TV na hot shower. Nĩtũnenganae internship kwa amanyĩw'a. Ti ũu w'oka, nĩtũtetheesya amanyĩw'a ala mekaa nesa masomonĩ kũkwata mawĩa. Tũthokee maovisinĩ maitũ ala me vaa Mũlolongo, Sky Mall Building, ĩtina wa 3Ds Hotel. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0746 666 056 kana 0715 167 703. Kwa maũvoo mbeange, tũkwatĩe kwĩsĩla mũtandaonĩ www.arizonainternationalcollege.africa. Arizona International College, your future starts here. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333, kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kweli kĩsomo nĩ ũvungũo wa maisha maseo ma ũnĩ, na kũvĩ vangĩ ũtonya kwĩkĩwa ũvungũo ũũ ngusunĩ eka vaa Embu College. Embu College yĩ Embu vala ve na mawĩthyũlũlũko maseo na kwongela nzeve nzeo kuma kĩĩmanĩ kya Mount Kenya. Ũkethĩa wĩ kĩlasinĩ ũutĩte kũuta vate kwombosya. Embu College nĩ ũndũ ũmwe na mũsyĩ ona ũte mũsyĩ. Twĩ na ũtũĩka wa myaka mbee wa 25 nthĩnĩ wa kũvundĩsya makosi kĩvathũkany'o, na vala tũminĩte na kũvĩvĩthya amanyĩw'a mbee wa 5,000. Nĩtũsomethasya makosi kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o, engineering, business and accounting, hospitality, ICT, hairdressing and beauty, school of driving, na ingĩ mbingĩ. Soma naitũ na ndũkelila. Wosani wa mwai wa mbee nĩũendee. Ndũketĩkĩle andũ maisae matunda ma kĩsomo me oka. Ĩyĩandĩkĩthye naitũ ũunĩke. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0721 15 27 09, kana ũthoke mũtandao witũ ũla nĩ www.embucollege.ac.ke. Embu College, skills to go places. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendeeye ĩmwe. Maovisa ma volisi kũya Ruiru nĩ makwata vangi ũla ũwetekana kũseũvĩw'a nyũmbanĩ ĩmwe yaĩ vakuvĩ na sukulu na kũkwata esilĩlw'a ana. Ĩngĩ nĩ makwata mĩtũngi 40 ya ethanol ĩla ĩkũtũmĩawa kũseũvya vakuvĩ na sukulu wa Gatongora Primary. Leo tulipata habari kwamba sehemu kijiji ya Katangora kuna mtu ambaye anahusika na bangi, anauza bangi, anaweka kwa nyumba yake na anauza. Tulipata kutoka maofisa wa polisi, OCS Katangora, tukiwa pamoja na DCI na ushirikiano wa wananchi, tulienda kwa nyumba, tukapata kwa nyumba walikuwa na bangi na hapo tuliweza kushika watu wanne ambao wanashirikiana na yeye, lakini kuna mtu mmoja ambaye alitoroka. Watu wameendelea mpaka ameweka perimeter wall, ameweka mpaka CCTV cameras. Tunashuku kwamba wakati tulipokuwa tunakuja ni kama walituona na CCTV camera. Naomba wananchi waendelee kushirikiana na polisi, na sisi tunapopata habari tutatoka na tutashika hawa watu. Hawa wawili wataenda kotini, kesho tutawapeleka kotini. Tunaomba wamama wale juzi walikuwa wanaandamana, tunataka tuhakikishe kabisa mpaka hawa wamama wamerudi kwa bedroom zao. Kama wamehama bedroom, lakini na sisi tutahakikisha kwamba wamerudi, na tutaendelea na hii operation kila wakati. Operation itaendelea na tutahakikisha kwamba hiyo watu wa kuuza madawa wote, hiyo visa zitapunguka area hii. Tumeshika bangi ambayo estimate yake ni karibu shilingi 86,000, na pia katika hiyo harakati ya operation tulipata kushika pombe ambayo inatengenezewa kwa nyumba inaitwa Kwira, na ethanol, substance ambayo inafanana na ethanol, mitungi mbili lita, ambayo ni lita 40. Msiende kwa jua, msionekane. Hii ni plus. Timu wa wa FC Leopards nũvingie timu wa Kenya Police mbao 1 kwa vathei, na mbao ila ĩtumie makwata ũsindi kwa ĩvinda ya katatũ kĩatĩanĩsyo, na yu methĩwa maithaũka Mashemeji Derby ĩla ĩkethĩwa Wakyumwa. Tarudi, nasema tarudi katika drawing board again. Tutajaribu kuangalia sehemu ambayo tumekosea, tuweze kuyafanyia kazi mapungufu hayo, alafu sehemu ambapo vijana wamefanya vizuri, tutajaribu kugusia na kuweza kuwahimiza wafanye zaidi, zaidi. Maanake unapata tumpoteza game ya leo, ukiangalia goli ambayo tumpoteza lilitoka kwa miguu yetu. So ile bado tutajaribu kuweza kuhimiza sana vijana wangu waweze kumiliki mpira. Maana unapata mpira umetoka kwa miguu yetu, wakwenda kwao, wapata goli. So tutajaribu kufanya, maana najua Tusker is a good side. So lazima nitaweza kwenda na mbinu nyingine. Same player, different strategy. Maana ukiangalia Tusker pia ni timu nzuri na ndio mabingwa, naweza sema mabingwa wa tani. So lazima tuwe very careful now. Kufanya mistake kama hizo, again, tutapunishiwa. So ni vijana kuweza kuamsha tena na kuweza kuona kuwa tunarudi katika msururu wetu. You know, 2 weeks ago people said stupidities. We knew that we train well, and we knew the mistake we made during these two games, and we kept working. We kept working, and I told my boys before the games that last season, you know, after our five losing game at the beginning, we played 25 games and we were beaten two times, but never three victories in a row. So I told them, I said, "Guys, we need to show that we move forward, and we need to do that." So they made a really good performance. I have to say as well that for it's long time now that I haven't seen a good football game in Kenya, because Police is playing football. All the other teams, you know what I'm thinking about them. So, and I think that people have seen a very good Premier League game. Now Police try to score. We played also to win, and we had this opportunity, and we took it. So I think it's 3 points absolutely deserved. Leopards fans who are looking for this game. You know me, I'm taking a game after game, so I was focused on Police. Now we have to celebrate and to enjoy, and now we can begin to think about Gor Mahia. But you know, even if we beat Gor Mahia, it's only 3 points, huh? So for me, it's a team like the others. We will prepare well. I know that for you and for the fans, it's something a little bit special. So I hope it will be a big crowd there, because I think both teams deserve to have a lot of fans in the stadium. It is after 2 days tumetoka Mombasa, tumesafiri. Hiyo nini, fatigue ya kutravel, alafu pia games zimekuwa after 3 days, so haijakuwa rahisi, tumestruggle, lakini muhimu tumepata ushindi. Maybe naweza sema ni kuchoka. Games zimekuwa mingi. After 3 days unacheza game, na pia tumetoka Bandari juzi kucheza game, weather ni environment, climate ni different. So lazima ukuwe na hiyo nini, hiyo kuchoka kidogo, lakini so maana second half tumepick. Tumecheza game poa na tumeshinda, tunashukuru. Yeah, najua ni hivyo kweli, lakini unajua ni game tu kama hii ya leo ya Police. Kuna game, si eti ni special sana, ni special kwa mafans maybe na club, but kwa sisi wachezaji ni game ya ligi. Si point ni 3 ukishinda, tupatie point 4, so tutaichukulia kama game normal na hopefully tutapata. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Ngĩũtũngĩa mũvea mwanya nũndũ wa kwĩthĩwa waendania nakwa, mũvea mwanya kwa onthe ala maaĩlya vilingi wa maũvoo me andĩki maitũ ma maũvoo. Na ĩndĩ vau nĩvo tũvika mũthya. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, tinda nesa.